Мин бит инде тегеннән төшөп килә идем всегда. Хәҙер инде мин был яҡҡа күтәрелеп барам. Ҡыҙыҡ. Наоборот китеп барам, короче. Шулай. Вообще конкретно. Ну, мынандан тоже можно было выйти, но мин унан что-то не помню юлны. Мыннан миңә барырға кәрәк. По идее, ундан надо было тоже попробовать. Ну, шәһәр, бля, интересныйраҡ. Что-нибудь там покажу вам. Ой. Ой, шулай. Сикереп йөрөйһөң инде. Ҡояш күҙгә бәрә.